قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. لله، أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, я Аллагь, Аллагьу Таала къылып турагъан таравигьлерибизни де, тутуп турагъан оразаларыбызны да, гьар бир этип турагъан яхшы амалларыбызны, садагъаларыбызны Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Алдан окъ гьазирлик гёрсюн учун, къардашлар, байрам сагьланы гьакъындан болажакъ бугюн ваъза-насигьатыбыз. Бу закат деп айтагъан зат, къардашлар, экиге бёлюнедир. Закат булан, мал булан, байлыкъ булан, харж булан, хазна булан, акъча булан, гьайванлар, жан-жаныварлар булан, шулар булан чыгъагъан закат сагь бола. Дагъы да закат бола, къардашлар, адамны чархы булан, къаркъарасы булан байлавлу болгъан. Закатлар оьзю экиге бёлюнеди. Оьзю бу закат деп айтагъан сёзню араб тилде беш тюрлю маънасы бардыр. Бу закатун деп айтагъан сёз, гьали халкъ арада кёп къоллана о закат деген сёз. Шо закат деп айтагъан сёзню беш тюрлю маънасы бар араб тилде. Биринчиси ат-татгьир, тазаламакъ, экинчиси ан-намау, артдырмакъ, оьсмакъ, уьчюнчюсю мадгьун, макътамакъ, дёртюнчюсю баракатун, берекет деген маънасы бар бу закат деген сёзню. Ва касирул хайр, бешинчи маънасы, къардашлар, закатны кёп яхшылыкъ деп айтагъан маънасы бар. О саялы бу закат деген сёзню араб тилде беш тюрлю маънасы бар саялы, къардашлар, бир-бир алимлер закатны гьакъындан булай айта: инсан закатны яда сагьны бермек булан Аллагьу Таала ону да ва малын да тазалар дей. Аллагь, шо закатны бермек булан Аллагьу Таала байлыгъын да ва яхшы амалларын да артдырар дей, закат сагьны бермек булан. Шо закат сагьны бермек булан Аллагьу Таала оьзю де ва пайхаммар да шо адамны макътар дей. Ва халкъ не яхшы адам деп айтагъан, айтар йимик, кёп, айрыча кёп берекетли адамлар болур дей, къардашлар, закатны яда сагьны заманында бермек булан. Шулай гьикмат бар, къардашлар, закатны. Я Аллагь, Аллагьу Таала насип этсин шу сыйлыкъгъа етишмеге. Ондан къайры, къардашлар, бу закат деп айтагъан сёзню араб тилде гелеген маънасындан къайры, дагъы да бу закат деген сёзге шариат маъна да бар, къардашлар. Шариатда закат деген, закатгъа булай айтылына: малны есисине гьарам болгъан адамны малындан яда чархындан, байрам сагьы йимик, яда чархындан, яда малындан чыкъмагъа борч болгъан бир гесек оьлчев малгъа закат деп айта. Адамны чархындан чыгъагъан сагь болсун, яда, мисал, малдан, гьайванлардан, оьсюмлюклерден чыгъагъан закат болсун. Шо бир оьлчев, определённый оьлчев малгъа шо закат деп айтмас герек, малны есине гьарам болгъан. Гьали биз закат деген сёзню маънасын билдик, закат эки бёлюнегенин англадыкъ, къардашлар. Гьали гелейик бизин темабызгъа: закатул фитр. Къумукъча бугъар биз маъна береген заманда халкъ арада байрам сагь деп белгили муну маънасы, къардашлар. Оьзю закатул фитр деген заманда мунда фитрун, фитратун деген сёз къоллана, къардашлар. Бу фитрун, фитратун деген сёзню маънасы, гьали эшитгенсиз кёп, ифтар, ифтар деп ораза ачма чакъыра буса. Шу ифтар деген сёз де фитрун, фитратун деген сёзден таба алынгъандыр, къардашлар. Бу фитрун, фитратун деген сёзню маънасы махлукъун, Аллагьу Таала яратгъан бир махлукъ деп айтагъан маънасы бар, къардашлар. Закатул фитр деп айтмакъ булан биз байрам сагь деп ону перевод этип къойсакъ да, муну дословно, тюз къайда маънасы, къардашлар, Аллагьу Таала яратгъан, янгы тувгъан яш саялыгъа чыгъармагъа гёрсетген борч закатдыр деп айта. Яш тувуп, тувгъан моментин, секундундан башлап оьлгюнчеге адамны чархындан чыгъагъан закатдыр деген маънасы бар, къардашлар, закатул фитр деп айтагъан сёз. Бу закатул фитр халкъ арада кёп къоллана, амма араплар арасында, къардашлар, бу закатул фитргъа тюрлю-тюрлю къайдада айтылына. Бирлер айта, садакъату нуфус, тыныш алагъан, жаны бар адамны башындан чыгъарагъан садагъадыр. Закатгъа садагъа деген сёз де къоллана, къардашлар. Бирлер айта, садакъатул бадан, адамны чархындан чыгъарагъан закат, садагъа дей. Бирлер айта, закатул абдан, адамланы чархларындан чыгъарагъан закат мал дей. Бирлери бар, закатур раъс, гьар инсанны башындан чыгъарагъан закат дей, къардашлар. Шогъар араплар закатул фитргъа, байрам сагьгъа, къардашлар, шу тюрлю-тюрлю кюйде къайда айтгъан. Бу оьзю Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгинче алдын бу закатул фитр, къардашлар, алда умматлагъа, бири умматгъа да чыгъармагъа борч болмагъан. Вообще, алны ерли, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгинче алны ерли бир де бир умматны, бир пайхаммарны шариатында закатул фитр, байрам сагь деп айтагъан зат болмагъан. Бу байрам сагьны Аллагьу Таала именно Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматына, халкъгъа хас этген бир ишдир. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гелип экинчи йыл, Шабан ай болгъан заманда, къайсы гюн экенин белгили этмей, Шабан айны ичинде Рамазан айны оразасын борч этген. Рамазан ай битмеге бир-эки гюн къалгъан заманда Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа да, ону умматына, халкъгъа да закатул фитр, байрам сагьны чыгъармагъа борч этди деп айта, къардашлар. Гьали байрам сагь деген сёзню биз кёп къоллайбыз. Шу сёзню айтагъан заманда шу бизин авзубузда сагь деген сёз де чыгъа, къардашлар. Бу сагь деп айтагъан сёзню маънасы недир? Гьали биз уьйде ашайгъан заманда, къазан ашны ашайгъан заманда хазрагъа тёгебиз, яда буса бошгъапгъа тёгебиз, яда буса ашайгъан затны къазанны ичинде биширебиз, къардашлар. Къазан деп, яда хадра деп, яда бошгъап деп уьйде къолланагъан савутлар айтылагъанда йимик, шу бошгъапдан, хадрадан бираз уллу савутгъа сагь деп айтыла, къардашлар. Бу сагь деп айтмакъ деген сагьны маънасы бир къолланагъан бир савут, бошгъап йимик, хадра йимик, къардашлар. Бу бошгъапдан да, хадрадан бир уллу савут, сагь деп айтагъан савут, шогъар сагь деген атны къойду, саъун деп геле арапча. Гьали о саялы, къардашлар, бу байрам сагьны оьлчевлери де тюрлю-тюрлю кюйде геледир. Шу байрам сагьны хадралардан оьлчеви тюрлю-тюрлю болмакъ саялы. Мисал учун, Маккада бир оьлчев бола болгъан шу хадраны, сагь деп айтагъан. Мадинада шу сагь деп айтагъан хадраны оьлчеви башгъа кюйде бола болгъан. Иракъда башгъа кюйде геле бола болгъан. О саялы шу хадра, сагь деп айтагъан хадраны оьлчевлери тюрлю-тюрлю гелеген саялы, алимлер арасында шу сагьны оьлчевюню уьстюнде тюрлю-тюрлю сёзлер гелди, къардашлар. Мисал учун, имам Шафии мазгьабда сагьны оьлчеви 2 кило 400 граммдыр. Шу сагьны ичинде къурт ашагъан будай болуп къалмагъа болагъан саялы, къурту болмакъ болагъан саялы, башгъа оьзге наслар, чёплер болмагъа болагъан саялы, яда буса оьзю будай ач болмагъа болагъан саялы, яда буса ичи бираз бавукъ болмагъа болагъан саялы, шулай тюрлю-тюрлю кемчиликлер болагъан саялы, 2 кило 400 граммны 3 килогъа толтуруп, мисал учун, артыкъ этип бермек суннат, желательно деп айтып эсгере геле имам Шафии мазгьабда байрам сагьны ашлыкъны чыгъара буса, къардашлар. Гьали сагьны чыгъармакъны гьикматы, не учун, не зат саялы шу байрам сагьны чыгъара? Муну гьикматыны гьакъында сёйлесе, къардашлар, муну гьикматлар тюрлю, мудрости тюрлю-тюрлю геле. Мисал учун, шону гьикматларыны бириси ярлы адамланы сююндюрмек. Сагьны бермекден уьюнде ашамагъа бир зат ёкъ адам, гелин гелген заманда сююне, бир. Экинчиси, сагьны бермек булан, къардашлар, Рамазан айны ичинде ораза тутуп турагъан заманда авзубуздан бир эрши сёз чыкъгъан буса, яда буса оьзюбюз де билип де, яда билмей де эрши затлар этген бусакъ, шо этген эрши ишлерден гечилмекге бир себеп болсун учун, яда буса шо Рамазан айны ичинде тутгъан оразаларыбызны ичинде бир кемчиликлеге бир ямав болсун учун, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан таба бизге, къардашлар, байрам сагьны чыгъармагъа борч этди деп айтып эсгере. Бу бир яны. Дагъы да муну чыгъармакъ гьикматы, къардашлар, китапларда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадисге гёре, Рамазан айны оразасы кёкде гётерилип, шулай токътап турар дей, байрам сагьны бергинчеге. То есть муну маънасы, байрам сагьны берген заманда, байрам сагьны чыгъаргъан заманда Рамазан айны оразасын тутгъанда болагъан савабын толу кюйде Аллагьу Таала берир дей. Сагьны чыгъармай туруп, Рамазан айны сыйлыкъларына толу кюйде инсан етишип болмас. Гьали бу байрам сагьны чыгъармагъа борч бола оьзден адамгъа, уьйню есине, уьйню башын тутгъан адамгъа, оьзю сакъламагъа борч болгъан уланлары болуп, къызлары болуп, атасы болуп, анасы болуп, шулар саялы байрам сагьны чыгъармагъа борч бола уьйню башын тутгъан адамгъа. Чыгъарагъан заман ният этежек: мен ният этип, оьзюм саялы да, мени яшларым саялы, къызым болуп, уланым болуп, атам болуп, анам болуп, шуланы атындан мен байрам сагьны чыгъараман деп айтып, ният этип, къардашлар, уьйню башын тутгъан адам байрам сагьны чыгъармагъа борчлу бола, шогъар деп айтмасы герек эди. Тек алдындан берли, къардашлар, биз яшлагъа байрам сагьны чыгъарагъан заманда гьар яшгъа оьзюню ниятны айтдыртагъан кюйюбюз бола эди. Шону айтмакъ маънасы яшлагъа ният этеген кюйню уьйретмекдир, къардашлар. Шулай гьарисин тутдуруп, ашлыкъны этемсе, ашлыкъны къырыйына, алдына салып, яда акъчаны чыгъарамса, акъчаны алдына салып, гьар яшгъа оьзюню айтдыртып этсе, шо ниятны уьйренсин учун, гележекде шо чыгъарагъан заманда ниятны билсин учун шулай этсе де арив болур, къардашлар. Амма ата-анасыны оьзюню къазанчысы бар буса, яшлары оьзлери ишлеп, касбу этип къазанып бола буса, шо заман атаны, ананы, яда буса яшларыны оьзлери, гьар ким оьзю саялы, къардашлар, байрам сагьны чыгъаражакъ. Эгер де яшлары саялы, оьзю къазанып болагъан ата-анасы саялы байрам сагьны чыгъарма сюе буса, шолардан разилигин де алып, сонг чыгъаражакъ шолар саялы байрам сагьны, къардашлар. Дагъы да байрам сагьны чыгъарма гёрсете Рамазан айда гебин къыйгъан адам саялы. Мисал учун, бирев Рамазан айда гебин къыя, а бизде нечик бола да, бир жума, эки жума алда гебин къыйып къоя. Рамазан ай болгъан заманда гебин къыя, байрамлардан сонг той эте, мавлет эте. Эгер де гебин къыйгъан буса, шо гебин къыйгъан къатыны саялы да байрам сагьны чыгъармагъа эрине борч боладыр деп айтмасы герек. Яда буса Рамазан айны ичинде адам бирден бай болуп къалды. Яда буса Рамазан айны ичинде ислам динге гирип къалды. Шо Шаввал ай болгъан заманда, шо байрам гюн болгъан, байрам сагьны чыгъарма борч болгъан заманда, шогъар уже шо эсгерилген адамлагъа да байрам сагьны чыгъарма борч болады. Ва фитрату валади зина ала уммигьи, эгер де гебинсиз тувгъан яш бар буса, къардашлар, о заман байрам сагь эргишини елкесине тая, уже гебинсиз тувгъан яш саялы анасы байрам сагьны берер деп айтмасы герек. Эри ёкъ буса, къыргъа чыкъгъан, ишлеме гетген, бу къатынгиши къыйынына, акъчасы да ёкъ буса, шо заман, къардашлар, къатынгиши борчгъа акъча алар, байрам сагьын чыгъарар, эри къайтгъан заманда шо борчну эри тёлер деп айтмасы герек. Нуфуси ли залика. Имам Шафии мазгьабда кёбюсю гьалда юртда, халкъны арасында къайсы ашлыкъ къоллана буса, шо ашлыкъны байрам сагь этип чыгъарсын деп айтмасы герек. Бизде Дагъыстанда кёбюсю гьалда ашалагъан ашлыкъ будай болмакъ саялы, бизде, къардашлар, ун болмакъ саялы, будайдан байрам сагьны чыгъармагъа гёрсете, бу ун, будай болуп, башгъа затны гёрсетмей, къардашлар, имам Шафии мазгьабда основной токъташгъан сёзюне гёре. Тек бар имам Шафии мазгьабда бир-бир айтгъан алимлер, бу основной версия тюгюл, къардашлар. Эгер де халкъ арасында кёп къолланмай буса да, асил, арив, башгъа оьзге зат бар буса, мисал учун, каба хурма болуп, шо каба хурманы да чыгъарма ярай деп айтгъан бир-бир имамлар сёзю бар имам Шафии мазгьабда. Тек основной токъташгъан сёз, будай бар туруп, къардашлар, башгъа оьзге затны чыгъарма ярамай имам Шафии мазгьабда. Гьали, къардашлар, будайны чыгъаргъанда болагъан сыйлыкъны гьакъында эсгерейим, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар: «Ман аъта садакъатал фитр, кана лагьу би кулли гьаббатин юътагьа сабъуна алфа къасрин, тулу кулли къасрин байнал машрикъи вал магъриби». Гьали ашлыкъдан байрам сагьны чыгъарагъан заманда, шо сагьны ичинде нече урлукъ бар буса, нече будай бар буса, нече арпа бар буса, гьар арпаны, гьар будайны санавуна гёре, гюнчыгъышында, гюнбатышында арасында бар чакъы аралыгъындан уллу уьйлер, уллу къалалар тигип, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетде уьйлер берер деп бар, къардашлар. Ашлыкъны чыгъаргъан заманда шолай сыйлылыкъ бола, къардашлар. Ондан къайры, байрам сагьны чыгъаргъан заманда башгъа гьадисде айта, Аллагьу Таала шо адамны 10 тюрлю затдан сыйлар деп бар. 10 тюрлю затдан сыйлар. Бириси, Аллагьу Таала шо адамны чархын тазалар дей гюнагьлардан. Экинчиси, Аллагьу Таала шо адамны чархын жагьаннемни отундан азат этер деп бар, къардашлар. Сонг уьчюнчюсю, Аллагьу Таала тутгъан оразасын шону къабул этер, байрам сагьын чыгъармакъ булан. Дёртюнчюсю, Аллагьу Таала шо адамны чархын женнетге борч этер. Бешинчиси, Аллагьу Таала шо адамны къабурдан тургъузагъан заманда гьар бир къайгъыдан, талчыкъдан, къыямат магьшар майданы кёп къайгъы болмаймы, къардашлар? Гьар бир къайгъыдан, тарлыкъдан, талчыкъдан парахат этип, амин этип къабурдан тургъузар. Алтынчысы, шо байрам сагьны чыгъаргъанчагъа бир йылны узагъында этген яхшы амалларын Аллагьу Таала къабул этер дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, еттинчисин эсгере туруп: «Мени шафаатым къыямат гюн болгъан заманда шо адамгъа борч болур», — дей, байрам сагьны берсе. Еттинчиси. Сегизинчиси, Сират кёпюрден яшын яшнагъанда йимик оьтер дей. Тогъузунчусу, мизан терезе, яхшы амаллар авур болур. 10-нчусу буса, эгер де шо адамны аты яман адамлар атлары язылгъан ерде бар эди буса, шо яман адамланы списогун арасындан тайдырып, яхшы адамлар атлары язылгъан ерде шону атын язар дей, къардашлар, байрам сагьны бермек булан. О саялы стимул бар, къардашлар, байрам сагьны чыгъармакълыкъгъа. Ожакъда беш-алты адам бар буса, байрам сагьны чыгъармагъа деп айтып, шо жыйылып беш-алты адам да байрам сагьын биревге берип къойса да, шо да къутуллукъ этедир деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Байрам сагьны чыгъарагъан заманда, гьали мен айтып къалдым, уьюню баш тутгъан адам оьзю саялы, къатыны, яшлары саялы байрам сагьны чыгъарар деп айтып. Шо оьзю лично байрам сагьны бермекден къайры, башгъа адамны вакил этмеге де ярай. Тек мунда вакил этеген заманда бир условие сала, къардашлар. Гьали мен сени вакил этдим деп айтып вакил этеген заманда, юрегинде нияты болсун деп айта, мен ният этдим, магъа борч болгъан бу йылгъы Рамазан айны байрам сагьын чыгъармагъа деп айтагъан нияты болгъандан сонг юрегинде, вакил этсин башгъа адам, мен сени вакил этемен байрам сагьны бермеге деп айтып, о да мен де къабул этдим деп алсын деп айтып эсгере. Гьали биревню вакил этген заманда, бу ерде, къардашлар, байрам сагьны масъаласына иш урунгъан заманда вакилге де ихтияр бар башгъа адамны вакил этмеге. Шо да айтып англатажакъ, вакил этеген заманда, олар магъа пуланча адам байрам сагьны борч болгъан Рамазан айына байрам сагьны берсин деп айтып мени вакил этген эди. Гьали мен де сени вакил этемен, шу пуланча адамдан борч болгъан Рамазан айны байрам сагьны пакъырлагъа, мискинлеге бермеге деп айтып. И биревню вакил этген заманда, именно шу пуланча адамгъа берсин деп айтмагъан буса, къардашлар, шо бирев вакилликни алса бойнуна, оьзюню уьюндеги уланы, къызы шулай байрам сагьгъа тийишли шулай ярлы адам бар буса, оьзюню уланы буса да, оьзюню къызы буса да, оьзюню адамына да шо байрам сагьны бермеге де ярайдыр, къардашлар. Гьали сагьны, закатны береген заманда, айрокъда бу байланы, гючю барланы бираз юрегине оьктемлик зат гелип къалмагъа да бола, къардашлар. Шолай адамлагъа сагьны, закатны береген заманда беклемегиз деп айтып эсгере. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, гьей иман салгъан муъминлер, لا تبطلوا صدقاتكم, сиз этип турагъан садагъаларыгъызны, закатларыгъызны батыл этип бузмагъыз, пуч этмегиз дей. بالمن والأذى, беклемек булан яда инжитмек булан берип турагъан садагъагъызны, закатыгъызны пуч этмегиз дей Къуранда Аллагьу Таала. Байрам сагьны береген заманда, байрам сагьны беш тюрлю заманы бола, къардашлар. Биринчиси, бермеге ярайгъан заманы. Имам Шафии мазгьабда, къардашлар, байрам сагьны бермеге ярайгъан заман Рамазан ай болмакъ булан. Имам Абу Гьанифа мазгьабда гёрдюм, къардашлар, даже Рамазан ай болгъунча алдан окъ да бермеге ярай деп айтагъан бир-бир сёзлер бар алимлер. Имам Абу Гьанифа мазгьабда. Мисал учун, ёлда сапаргъа ондан-мундан бара, олар юртдан чыкъгъан заманда закатны, сагьны берип болмажакъман деп айтып ойлаша буса, шогъар чакълыкъ этген гьалда деп айтып ният этип, байрам сагьны алдан окъ пакъырлагъа да, мискинлеге берип къоймагъа ярайды. Экинчи вакъти, къардашлар, байрам сагьны бермеге борч болгъан заман. Рамазан ай битип, ахшам намаз, маркача намазгъа деп айтып, намаз чакъырып, тангала ораза байрам бола деп айтагъан заманда. Шо маркача намаз чакъыргъан моментинде сагьны бермеге борч болгъан заманына гиредир, къардашлар. Амма шо борч болгъан закатны бермеге лап да сыйлы заманы эртен намаздан байрам намаз болгъунча. Амма байрам намаздан сонг артгъа тебермек карагьатдыр. Байрам гюнню ахшам намаз, маркача намаздан сонг артгъа тебермек гьарамдыр, къардашлар. Тек гьали мунда бир зат бар, бизге енгил алмагъа ярамай. Биревню эсине гелме бола, байрам намаздан сонг берип къойсам да, башгъа онда не болур деп ойлашып къалмагъа да бола. Карагьат чы, башгъа уллу гюнагь тюгюл деп айтмагъа. Шогъар да бираз тергев берме герек, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, Усман ибн Аффан радияллагьу ангьудан гелген сёз бар. Бу байрам намаз болгъунча алдын байрам сагьны чыгъарма унутуп къалгъан. Байрам намаздан сонг байрам сагьны чыгъарып, олар капарат болсун, гечилмекге себеп болсун деп айтып, бир къулну азат этген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелген заманда Пайхаммаргъа сорай: «Шулай болуп къалды, унутуп къалдым, я Расулаллагь, о саялы бир къулну да азат этдим», — дегенде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Оьзюню заманында байрам сагьны берип, шондан къазанмагъа болагъан саваплагъа, даражалагъа сен етишмежексен, эгер де сен 100 къулну азат этсенг де деп айтды дей. Къайда барагъан зат, 100 къулну азат этгенде нече уллу сыйлыкълар бола. Шонча сыйлыкълагъа етишип болмай, байрам сагьны заманында берип къазанма болагъан сыйлыкъланы урушдургъан заманда, къардашлар. О себепли олар карагьатчы, яра, бир зат да тюгюл, сонг берип къоярман деп айтып, шулай артгъа тебермекден сакъ болугъуз, къардашлар. Тек гьалиги замангъа гёре, къардашлар, алдын окъ гьазирлик гёрсюн учун, алдын окъ бермекде бир маслагьат бармы экен деп эсиме геле. Мисал учун, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь, радияллагьу ангьума, Аллагь разилиги экисине де болсун, бу байрам сагьны эки гюн алдын бере эди. Шо байрам сагьны берип, байрам гюнге шо алдан окъ гьазирлик гёрсюн учун алдан окъ бере эди деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Амма бир-бир гезиклери бола, къардашлар, байрам сагьны артгъа тебермеге суннат болагъан гезиклери бола. Байрам намаздан сонг, маркачы намаз болгъунчагъа артгъа тебермеге шо байрам сагьны суннат заманы да бола. Мисал учун, эгер де сен, инсанны хоншусу бар, бек гьаллы, бек ярлы адам, яда къурдашы бар, яда къардашы бар, яда ювукъ адам бар. Байрам намаздан сонг болуп тюгюл эсе, шо байрам сагьны шогъар берип болмай. Именно байрам намаздан сонг бола шогъар берип. Шо бек гьаллы, бек гьажатлы адам бар буса, шо адамгъа шо байрам сагьны бермек учун, шо байрам сагьны артгъа бермеге де ярар деп бар бир-бир имамлар айтагъан сёзге. Гьатта шолай адамгъа бермек учун артгъа тебермек де суннатдыр деп айтып эсгере. Неге? Бу байрам сагьны аслу мурады недир? Ярлы адамланы пакъырлыкъдан чыгъармакъ. Бу имам Шафии мазгьабда 2 кило 400, 3 килогъа артдырмакъ яхшы деп айтып эсгерип де гелди, къардашлар. Имам Абу Гьанифа мазгьабда байрам сагьны оьлчеви 3 кило 600 деп бар, 3 кило 800 деп бар. Кёп салда 3 кило 800 къоллана, къардашлар. Онда имам Абу Гьанифа мазгьабда дёрт тюрлю ашлыкъны гёрсете. Основной къолланагъан, дагъы да башгъалары бар. Основной дёрт тюрлю ашлыкъны гёрсете чыгъармагъа. Бириси будай, бириси арпа, бириси кишмиш, юзюм, сонг дёртюнчюсю каба хурма. Шу дёрт де затдан байрам сагьны чыгъарма ихтияр бериле имам Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре. Тек гьалиги замангъа гёре, къардашлар, гьали тюкенлерде бар, нечакъы сюе буса продукталар да бар. Олар сагъа къолунга акъча тюшсе, тюкенге барып, любой продуктаны алмагъа болагъан саялгъа, имам Абу Гьанифа мазгьабда айтагъангъа гёре, шо пакъырлагъа да онгайлы болмакъ саялгъа, байрам столгъа къурулмакъгъа олагъа онгайлы болмакъ саялгъа, даже имам Абу Гьанифа мазгьабда да акъча булан бермек артыкъдыр деп айтып эсгере. О саялгъа имам Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре акъча булан бере буса, къардашлар, байрам сагьны, онда будай булан гьисап этсек, къардашлар, 3 кило 800 граммны яртысын бёлген заманда кило 900 бола, 2 кило этип, 2 кило будайны акъчасын берир деп айта. Гьали духовный управлениеде шо багьаланы чыгъарагъан заманда шолар 45 манат деп айтып чыгъаргъан эди, къардашлар. Шо акъча булан чыгъара буса, мен ният этдим, уллу имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, магъа борч болгъан быйылгъы Рамазан айны байрам сагьын акъча булан чыгъараман деп айтып, 45 манат минимум, дагъы кёп бермей сюеген адамлар кёп бермеге ихтияры бар. Шо 45 манатдан чыгъарса, къардашлар, шо гётюрюлюп этер. Эгер де яшлар, бир-бир гезиклер бола, къардашлар, яшлар уьйде ёкъ, армияда бола, яда буса туснакъда олтургъанлар бола, къыйында малы ёкъ, мюлкю ёкъ, шолагъа, къардашлар, байрам сагьын чыгъармакъ борч тюгюлдюр. Шолай адамлар, къардашлар, вакътиге гьюрмет этип, бир-бирине садагъа этип бола буса, садагъа этер, тек олагъа байрам сагьын чыгъармакъ борч тюгюлдюр. Тек гьалиги заманда, къардашлар, онгайлыкълар да бар. Телефон булан звонить этип, уьюндегилеге, атасына, анасына, олар мен саялгъа байрам сагьын чыгъарайым деп айтып, шолагъа тапшурса, армиядагъы яшлар саялгъа да, яда туснакъда олтургъан адамлар саялгъа да байрам сагьын чыгъарма яхшы затдыр. Чыгъармагъа да ярайды. Шулай уллу затдыр, къардашлар, садагъа деп айтагъан зат. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Инна садакъата тутфиу гъазаба Рабби». Садагъа Аллагьны ачувун басылтырадыр. «Ва тамнау майтата су», бирден имансыз яман оьлюден къутгъарадыр. Садагъасы жагьаннамны отундан сакълайгъандай йимик, дюньяда да яллайгъан отдан да сакълар деп айтды. Шолай адамлар нече де бардыр дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О саялы садагъа деп айтагъан зат бек уллу затдыр. Шогъар да бек тергев бермеге герек. Мен муну айтагъаным, гьали артдагъы вакътиде гёремен, бизде юртда жагьил яшлар Гьар гюн, гьар Аллагь берген гюн Кольцевойда арив сув садагъа эте, хурма садагъа эте. Бирлери арив Арапат деп айтагъан тюкенден арив дюгю ашындан садагъа эте. Амма шу бизде Кольцевойда шулай арив къайдада, организованный къайдада садагъа этегенлер гёрмегенмен. Аллагьу Таала къабул этсин шулар этген садагъалар. И ахырда, къардашлар, баракалланы билдирмеге сюемен. Гетген жума айтып мен билдирген эдим. Шунда ишлемеге де къалсын яшлар деп айтып. Гьали о балконда, экинчи этажны полностью побелка этип, жувуп, тазалап, ичин уборкалар этип, арив къуллукъ этип яшлар гелди. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Я Аллагь, этген ишлерини ахыратында уллу хазна болуп табулма Аллагь насип этсин. Яшларына уллу яхшылыкъ болуп табулсун, шунда ким ишлеген буса, нечик ишлеген буса да, этген ишлери саялы. Дагъы да шолагъа тилевюм бар, ярай буса, къатты гюн. Къатты гюн шунда дагъы да гелип, шо бир булкъ этип урунсакъ, биринчи этажны этип битирежек эдик, иншаллагь, гелеген жума къаттылагъа айтып, полностью межит ичин уборка этип, байрам гюнге гьазир болагъан эди. Бу бир. Дагъы да айтмагъа сюеген затым, къардашлар, гьали Рамазан айны артдагъы 10 гюнлеринде бола туруп межитлерде ибадат этип, иътикафны, ягъни ибадатларны оьтгермеге къарагъыз, къардашлар. И шу ремонтгъа затгъа, побелкагъа затгъа акъча садагъа этме сюегенлер бар буса, акъча да болса арив болар эди, тюпдеги ящикге садагъа этсегиз арив болар, къардашлар. Конкурсну гьакъындан да айтмагъа сюемен. Абдулгьажи, Аллагь рази болсун, гетген жума конкурсну гьакъында арив англатып, баянлыкъ этди, къардашлар. Шу конкурсда уллулар гелип ортакъчылыкъ этсин деп айтып. Уллулагъа да тилевюм. Шу гелип шу конкурсда ортакъчылыкъ этмеге сюегенлер бар буса, яда мени яныма, яда оьзю Абдулгьажини янына барсагъыз, дагъы да арив болур. Башгъа мадрасада охуп чыкъгъан хыйлы яшлар бар юртда. Шу конкурсгъа барып, гелип шуну ортакъчылыкъ этсегиз, баракатлы болур. Ортакъчылыкъ этегенлерини арасында халкъ кёп болса, арив гёрюне, къардашлар. Шолай гелип ортакъчылыкъ этмеге сюегенлер гелип ортакъчылыкъ этигиз. Бир тангала эртен къатын-къыз яшлагъа показательный шолай бир конкурс йимик зат болажакъ, къардашлар, сагьат 3-де. Сизге тилев, уьйде къызларыгъыз болсун, къатынларыгъыз болсун, яда конкурсда ортакъчылыкъ этмеге тарыкъ къыз яшлар болсун, шолар барысы да шу мадрасагъа гелип, тангала сагьат 3-де шу ишде ортакъчылыкъ этсе, арив болур, къардашлар. Сонг среда гюн улан яшлагъа да болажакъ шулай бир конкурс йимик зат, сагьат эртен 10-да. Эртен 10-да жыйылып, тюш намаз болгъунча бир 2-3 сагьат узагъына шу конкурс йимик зат этип, шу уланлагъа да шу ишни, къардашлар, шу къайдада оьтгережекбиз. Эргишилеге де сизге тилев, шу иш, шунда гелип, гьар ортакъчылыкъ этигиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Дагъы закат сагьны гьакъында бермеге сюеген сорав бар буса, ихтиярыгъыз бар бермеге, къардашлар. Жаназа намаз, къардашлар. Баракаллагь.